أستغفر الله العظيم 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 بنية القبول وتمام كل سبل والمأمول وصلاح الشمس ظهيرا وباطنا من حضرة الرسول سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام ثم إلى حضرة جميع ملائكة المقربين والقربين وملائكة أهل السماوات والأرضين عليهم السلام ثم إلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ثم إلى حضرة جميع أصحاب رسول الله رضي الله عنهم ثم إلى حضرة جميع الأولياء والصلحاء والشهداء والعلماء والفقهاء والسادة الصوفية المحققين رحمهم الله ثم إلى حضرة جميع المسلمين مسلمات مؤمنين مؤمنات محسنين محسنات الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمن أجاز وجازنا وللغائبين والغائبات وبالخصوص إلى حضرة شيخ إمام مهدي لهم الفاتحة حضرة النبي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين حصنت نفسي وأنفسكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Menyambungi pelajaran pada kitab Mathali'ul Masarrat yang artinya terbit sumber rahasia kegembiraan yang berisi sholawat kepada Nabi yang berfungsi untuk memisrahkan tubuh kita ke tubuh Nabi atau menyatukan badan kita kepada Nabi atau mengembalikan asal alam semesta ini kepada Nabi termasuk diri kita daripada justru alam tadi yang berhasiat untuk melihat Allah dengan mata kepala karena sudah ditetapkan oleh syariat tarikat sampai kepada hakikat bahwa yang bisa melihat Allah Ta'ala itu hanya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kecuali orang yang bisa menyatukan badannya kepada Nabi, maka bisa juga melihat Allah dengan mata kepala karena bukan badannya, itu adalah badan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan cara memisrahkan tubuh kita ke tubuh Nabi itu oleh ulama-ulama macam-macam isi pendapat. Ada yang berpendapat dengan memperdalam dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah. Ngaran bersaksi itu melihat melalui mata, aku bersaksi melihat dengan mata kepalaku tidak ada Tuhan melainkan Allah. Lalu dimisrakannya dulu tubuhnya ke tubuhnya ke zat Allah Ta'ala tadi dengan mengenal diri. Sebenar-benar diri adalah roh, sebenar-benar roh adalah Nur Muhammad, sebenar-benar Nur Muhammad adalah Allah bernama Nur. Atau ketika alam semesta belum ada, yang ada hanya Allah. Allah hendak menampakkan zatnya menjadi Nur yang digarani Nur Muhammad. Nur Muhammad hendak menampakkan dirinya maka menjadi roh. Roh hendak menampakkan dirinya menjadi tubuh kita. Nah itu dengan itu caranya maka misralah dirinya
kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tidak ada nang ada itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Allah taala termasuk keterangannya, artinya itu Allah taala kadada bisi tempat. Allah taala itu kada di atas, kada di bawah, kada di kiri, kada di kanan, kada di muka, kada di belakang, jauh, kada ada jaraknya, dekat tidak bisa disentuh. Allah taala itu laisa kamitslihi, kada seumpamanya. Allah taala nang kada seumpamanya itu menampakkan dirinya, maka menjadilah alam semesta. Jadi alam semesta ini rahasia daripada rahasia Allah taala. Nah, jadi kalau ditakuni orang, Tuhan ikam siapa ngarannya? Jawab, Tuhanku ngarannya Allah. Kalau ditakuni orang pulang, di mana Allah taala itu? Nah, Allah taala itu kada di mana-mana, tapi ada di mana-mana. Oh, kayak itu orang kada ada di mana-mana, tapi ada di mana-mana. Jawab, karena Allah taala itu sudah menjadi rahasia kepada alam semesta ini. Nah, menjadi rahasia kepada alam semesta ini. Alam semesta ini disingkat kepada 4 nang beraneka ragam ngarannya sifat, nang berbuat ngarannya af'al, nang pangaran asma, nang bersifat nang berbenda zat. Sifat asma af'al zat ini adalah kesatuan alam semesta. Alam semesta ini adalah kanampakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau tidak melihat Allah taala, lihat alam semesta. Makanya turun ayat Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Nah, jadi sekalian alam tadi. Mana Allah taala tadi? Alam semesta ini kalau ditunjuk lain. Kalau disambat alam semesta iya, kalau ditunjuk lain. Mana contohnya? Muha. Kita bisi muha. Ada pian beratan bisi muha? Ada ya, pedang kadada. Ya, nah jarang bahari itu nyawan ini kalau kada bisi muha langsung sekali di mana mandak muha. Berarti kada mau muha tuh. Ada kalau kita bisi muha, ada beratan bisi muha, tapi di mana? Nah, tunjuk Pak. Nah, tunjuk di sini dahi ini, hidung ini, pipi, mana-mana. Nah, ada lagi orang muha. Bapak lalu bapak sudah kada ada ditunjuk tadi, lalu kada ada lah muha. Ada muha, nah itulah tadi. Jadi Allah taala itu iya alam semesta, tapi bila ditunjuk lain lah. Iya, nah itu rahasia ngarannya. Kecuali kita nak memperdalami halus-halus hanya kita serangan nang paham. Pada awal kita memahamakan orang lain, artinya memakrifatakan orang lain itu pada awal kita. Paling-paling kita memberikan petunjuk, melajari itu aja. Nah, itu tadi. Salah satu daripada alam semesta itu adalah diri kita. Nah, sudah kau aja kita jumlahkan seorang tuh. Belum beli sebuting lagi karena ini pokok acara kita. Pokok acara kita nih ini. Nah, pokok acara kita belajar di kitab Matalul Mansarrat itu hendak melihat ikungan Allah Ta'ala. Nang mana garang ikungan Allah Ta'ala itu. Karena kita ketinggalan sabuting buku undang-undang agama nang kada kita pelajari. Sabuting buku agama nang kada kita pelajari. Nabi sudah meninggali bahwa sempurnanya agama Islam ini dengan 3 ilmu. Pertama dulu ilmu iman. Nah, rukunnya sudah jelas, itu artinya disiplin ilmunya 6. Kedua, rukun Islam sudah jelas, disiplin ilmunya 5. Ketiga, ilmu ihsan. Nah, ini dipadahkan rukunnya sudah. Pertama, anta'budallah ka'annaka tarahu. Engkau beribadah atau bekerja setiap hari itu lebih dahulu melihat Allahnya, hanya kamu bekerja atau hanya kamu ibadat. Nah, kedua, fa illam takun tara fa innahu yarak. Jika engkau tidak bisa melihat Allah dengan mata kepala, maka Allah lah yang memperlihatkan zatnya ke dalam mata kita. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Nah, itu pokok ajaran kita. Jadi ya nang dilajarakan nang hari ini
Mulai zaman tabiin itu sudah yang diajarkan hanya ya apa tadi, Islam, iman itu aja. Ihsan itu sudah meminggir. Kata diajarkan lagi. Nah itu sesudah Rasulullah wafat, sahabat memimpin Islam, maka orang Islam, muslimat harus meningkatkan ilmu pengetahuan supaya menjadi mukminin mukminat harus meningkatkan ilmu pengetahuan supaya menjadi muhsinin muhsinat. Ihsan itu artinya maka dirubahlah oleh sahabat tadi bahasanya kepada ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nah, kemudian tabiin pulang, wafat sahabat, tabiin memimpinnya. Maka tabiin ini mewajibkan kepada kita muslimin muslimat menuntut ilmu syariat, tarikat, hakikat dan ma'rifat. Nah sampai ke hari ini ada lagi perubahan-perubahan. Itu tuh sudah nang ditetapkan. Jadi bila ada Islam yang lain pada syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat lain seperti itu. Islam ngapakah ngarannya? siapakah nama memimpin itu jangan dibenarkan. Karena kan ada tambahan lagi selain daripada syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Nah, sudah selalu sampaikan kalau kita ada lain-lain, ada di antara jamaah kita nang tak ada keluar aja umpat kepada nang itu tadi jamaah kita. Keluar umpat kepada sembahyang bahasa Indonesia. Jadi boleh aja di gereja kah sembahyang, gak ada apa-apa. Masuk aja sini tuh ke gereja saat ini. Sini itu tadi sini nang jemaah kita tadi. Ada orang nang hari nang nyepi, hari agama apa tuh? 4 juga. Ada lagi nang Waisak, apa tadi 4 juga. Ada lagi nang sebutin lagi tadi nang Imlek ke Imlek kan? Nah, umpat samarataan. Karena sidin tadi ada jemaah kita. Kejadian apa? Itu kejadian kakak aliman kah atau bungulan benar kah? Tahu lah. Nah, sudah ditetapkan oleh syariat, oleh tabiin, syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Nah, itu tadi ma'rifat itu tadi nang supaya jangan tertinggal. Nang kebanyakan kita kejadian mengaji iman tadi syariat, tarikat, hakikat saja kada sampai kepada ma'rifat. Nah, ma'rifatnya ini nang jarang. Makanya kita seberataan hampir rata manusia itu cita-cita hidup tuh hendak senang, hendak tenang itu kita. Senang kalau kita berusaha, kita syukuri, kita nikmati, maka kita mendapatkan kesenangan. Kemudian tenang, kadang kalau diukur lawan senang tadi, walaupun menumpuk-numpuk harta benda belum tentu tenang. Di mana hendaknya tenang itu? Hendaknya tenang itu tahu lawan Allah Ta'ala itu. Bila tahu Allah Ta'ala tenang mana, dapat ketenangan tuh. Artinya biar ngapa aja ganalnya musibah tuh kok aja menyikapi. Oh ini pang perjalanan hidupku. Oh ini pang perbatasan aku nang tahu lawan kada tahu. Nah itu karena ma'rifat ngarannya. Itu tuh. Kemudian ma'rifat lawan iman banyak-banyak bilang bedanya. Ulun akan adalah ulun putar-putarakan karena kita kehabisan hari ini. Jadi kadang kawang ada disimpulkan mulai awal pelajaran, tengah pelajaran, kehabisan pelajaran. Ulun putar-putarakan dulu. Beli sedikit lagi kan. Nah, di ma'rifat itulah tujuan kita, ma'rifat tujuan kita. Ma'rifat dan iman jauh mana berbeda. Iman kepada Allah artinya kita merasa ada Tuhan. Kita yakin bahwa Tuhan itu ada dan Tuhan itu namanya Allah dan Allah itu kita lihat lawan mata kepala, lawan mata hati. Di mata hati kita selalu berpendapat ada Tuhan. Nah, itu pun sudah kita bisa menghindari segala macam yang kadang kita ingin akan dengan beriman kepada Allah tadi, merasa ada Tuhan di mana-mana, merasa ada Tuhan.
Tapi belum kawa 100% menghindari nang kada diinginkan. Lamun kada makrifat kepada Allah. Makrifat kepada Allah yaitu melihat Allahnya lawan mata kepala kita. Nah ini nang bujur-bujur tak kunci segala macam kejahatan. Karena makrifat itu tadi. Nah, namun kada makrifat itu kayak Nabi, ada segala macam kejahatan, misalnya apa anda jahat. Nah nang makrifat itu nang mencegah tumatan kanak-kanak ta ada nang meremakan itu nah. Boleh kita contohkan loh Nabi Musa apa ngarannya nih? Meninjak kursi kerajaan Firaun. Rubuhlah kerajaan Firaun. Maka harus banyak anak-anak anjir umur nang bisa tingkau aja nya. Umur setahun 2 tahun lah. Biar Firaun ba ini sakunang cagar maruntuhakan kerajaanku nang dalam ramalan para peramal nih. Takonakan ya dukunnya dukun. Inikah cagarnya kan anak nang cagar meruntuh kerajaanku. Ujar dukun, coba ya. Kayak apa cara cobainya? Jolongi sapiring bara api, sapiring roti. Apabila inya mengambil roti, padahal umurnya setahun 2 tahun aja hanya, berarti inya bakal, berarti inya cagernya nang mau meruntuh kerjaan ikan. Lamun inya mengambil bara, nah berarti lain. Suruhnya oleh Firaun bara sapiring, roti sapiring babak. Nabi Musa najut ke roti aja, tapi jar Jibril plak, jar Jibril. Nah, ambil kan. Nah Jibril itu ya tadi nang ngejar kita ngejarun makrifat tadi. Ada nang maapakan, nang mahalangi ya kan. Nabi Muhammad bilang, Nabi Muhammad jar Abu Jahal malah Muhammad ini kada mampan apa aja sudah kesaktian, keapaan supaya menangati Islam itu berkembang, Islam jangan maju. Bapak kada tahu Muhammad ini. Apalah kelemahan Muhammad, dicarinya kelemahan Nabi Muhammad oleh Abu Jahal. Terdapat bahwa Nabi Muhammad itu kada purun, kada tega melihat orang garing. Iza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Nabi Muhammad apabila melihat orang sakit, orang miskin, orang garing, langsung mailangi kada bagaduh siapa orangnya. Nah, jar Abu Jahal ini jalannya. Muhammad tuh kada kau melihat orang sakit, mestinya mah mendatangi. Dijebak oleh Abu Jahal. Minggu-minggu dulu Abu Jahal baulah lobang di hadapan rumah, diandaki yang sebelah situ nah. Tombak macam-macam, pepaci. Yang sebelah sini nampak rumah kosong aja, Bang. Diandaki jebak, diterdani pulang pasir. Diambil pembantu kiawakan Muhammad, padahal kan paman nikam Abu Jahal garing banget. Jadi memerlukan bantuan nikam, doa ditiupiakan kepala supaya jangan mau badang ngajar Abu Jahal. Mau kan kepala Abu Jahal. Datanglah Nabi sampai ke lubang itu tadi, selangkah aja lagi datang Jibril. Jangan bulik Nabi. Nah, bulik, maksudnya Nabi bulik, Abu Jahal melihat nilek. Kenapa Muhammad jadi bulik? Pada berjalan Abu Jahal melaju cepat berjalan. Kadengan lagi akan ada lubang. Saya cabut orang ke lubang situ Abu Jahal. Nah, itu jadi jalur dari itulah makrifat. Makrifat itu selalu ada nang mapakan, mencegahkan. Gak ikam jarang banyu ta. Di cangkir listrik, cak ikam cocok. Lak anu nyakem picik. Songgut. Banyak habis panasnya betul. Tek, nah malatik itu tadi. Nah udah bulah malatiknya itu nah kayak apa segera kita dah. Marifat yang segera ada nang segera jatuh tek malatik aja kayak itu. Nah itu marifat tuh. Nah jadi ulun mriki sudah dinyatakan oleh ilmu syariat, oleh ilmu tarikat, ilmu hakikat sampai ke ilmu hakikat. Membedakan kadada ilmunya untuk melihat Allah dengan mata kepala. Nah jadi namun dengan sini aja kajian, kada kau menerima dan ulun pelajaran karena ulun ajarkan ini, ulun bacakan ini dah kau menerima.
ingan syariat, ingan tarikat, ingan hakikat pengajian kada kau menerima ada ilmu pelajaran melihat Allah lawan mata kepala. Namun kada cepat-cepat kita ngaji ilmu ma'rifat ini hanya kawa melihat Allah dengan mata kepala. Itu pun kada banyak orangnya. Namun kita misalnya bertanding, ada kada ilmu melihat Allah dengan mata kepala, berkumpul syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat, kada banyak orang yang ma'rifat ini dah. Jadi mun bapak bertanding berbanyak-banyakan suara, kalah ini. Mengalah lah ini. Mulai zaman tabi'in ta kada berkembang ilmu ini. Karena kalah terus. Nah, kada berkembang tapi tetap ada. Dengan pelajaran ma'rifat maka kita bisa melihat Allah Subhanahu wa taala, kata-kata asyhadu alla ilaha illallah tadi. Nah, tadi. Kemudian sabarataan tadi Bapak dapat syariat, tarikat, hakikat Allah Subhanahu wa taala ini kada kaula dilihat on mata kepala. Nah, kada kawa, kada ada ilmunya. Nah, kecuali kita bisa memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad. Nah, tadi pelang ini pada taat pendapat aja nih. Karena pendapat bahwa yang bisa melihat Allah Ta'ala dengan mata kepala hanya Nabi Muhammad. Nah, lain kedua kawannya. Dimulai Nabi pada malam Isra Mi'raj dan seterusnya. Nah, cara memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad itu tadi seperti memisrakan asyhadu alla ilaha illallah. Itu tadi. Nah, tadi kan tadi sudah tadi asyhadu alla ilaha illallah. Misra tadi kita sudah dengan asyhadu alla ilaha illallah. Nah, kayak apa cara memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad? Nang orang ma'rifat nang sabutingannya ada yang lain kan banyak banget tiga. Nama apa sih ini? Nah, mau umpat tampolang orang ma'rifat ke dalam situ. Aja jarak umpat ya. Artinya Nabi Muhammad Allah Ta'ala kada kau dilihat oleh mata kepala. Nang kau melihat Allah Ta'ala dengan mata kepala hanya Nabi Muhammad. Kecuali orang yang bisa memisrakan tubuhnya ke tubuh Nabi Muhammad hanya bisa juga melihat Allah Ta'ala dengan mata kepala. Ini jajar ulama ma'rifat keempat yang nikam tadi. Lalu cara memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad berbagai-bagai macam. Ada yang dengan perasaan seperti yang diterangkan dalam kitab Daqaiqul Akhbar, awal kejadian manusia, yaitu di dalam rahim kepala dibentuk mim, bahu dibentuk ha, parut dibentuk mim, batis dibentuk dal, mim ha mim dal Muhammad ngarannya. Yang disebutkan Muhammad fil akhirin, Muhammad fil awalin, Nabi Muhammad fil akhirin, ya kita ini. Nah, dengan itu caranya misra jua tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad. Ada apa banyaknya cara memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad adalah dengan membaca salawat. Karena salawat itu adalah guru pembimbing ke jalan makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ada nama memadakan membaca salawat kepada Nabi Muhammad nang bernilai misra tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad itu paling sedikit 1.000.000 kali sehari. Ada nama memadakan 1.000.000 sekali itu bilangannya, ada nama memadakan 1.000.000 sekali itu adalah nilainya. Nah, di sini dalam kitab Matali'ul Masarat ini nilainya membaca salawat kepada Nabi sabuting salawat menyebut ngaran Nabi bernilai 1.000.000 pahala. Nah, jadi tadi sedangkan bayaran, istilah bayaran memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi itu dengan baca salawat 1.000.000 kali. Jadi sabuting menyambut ngaran Nabi, Sabtu kita sambat salawat melalui ngaran Nabi bernilai pahala 1.000.000 kali. Nah, ini terjadi hubungannya. Jadi kita membaca salawatnya pulang, kita bicarakan ilmu yang kita kaji, kita hendak melihat Allah Ta'ala lawan mata kepala. Itu ilmunya. Caranya tadi sudah. Kita sebenar-benar diri adalah roh, sebenar-benar roh adalah Nur Muhammad, sebenar-benar Nur Muhammad adalah Allah bernama Nur. Atau lagi alam semesta kada ada hanya Allah.
Allah menampakkan dirinya menjadi nur. Nur menampakkan dirinya menjadi Nur Muhammad. Nur Muhammad menampakkan dirinya menjadi roh. Roh menampakkan dirinya menjadi tubuh kita. Menjadilah bahasanya, jangan menjadikan. Menjadi tubuh kita. Atau misra juga karena apa? Misra juga diri kita dengan zat Allah Ta'ala. Nah sehingga kita kalau ucap la ilaha illallah, maknanya la maujuda bihakin illallah. Kada ada, nang ada itu hanya Allah. Aku termasuk nang ada. Nah itu ilmu kita kalau tak. Lalu hendak melihat Allah Ta'ala lalu mata kepala ini saling ngalihan. Kadang nyaman yang kita baca itu kata. Nah lalu macam-macam cara kita cari cara supaya kita kawam melihat Allah Ta'ala dengan mata kepala. Sekali sampai ke kitab Mutali'ul Masarad ini, ikam kada kawa melihat zat Allah Ta'ala, karena kawa itu hanya Nabi Muhammad. Kecuali ikam kawa memisrahkan tubuh ikam ke tubuh Nabi Muhammad, maka ikam kawa juga melihat Allah Ta'ala dengan mata kepala, karena kada mata ikam, mata Nabi Muhammad sama dengannya. Nah cara memisrahkan tubuh ke tubuh Nabi bang, itu ikam ada nang perasaan, yaitu ikam buka di kitab lain, jangan kitab ini. Kepala ikam mim, pahu ikam ha, parut ikam mim, betis ikam dan misrangar kalau Nabi Muhammad. Adalah lain dari itu lagi, ada banyak-banyak baca salawat kepada Nabi. Banyak baca salawat kepada Nabi sama dengan misra tubuh kita ke tubuh Nabi. Misra tubuh kita ke tubuh Nabi sama dengan kawajua melihat Allah Ta'ala dengan mata kepala. Nah itu tuh yang kita kaji. Lalu kita bicarakan salawat itu ada nang bacaannya, nang bernilai 1 juta, ada nang nilainya. Nah nyari pelan kita baca salawatnya kalau. Nah salawat yang kita bicarakan hari ini yang ke 202 sebenarnya dalam kitab ini. Nah tapi dalam hitungan buku yang ke atas itu 201. Biarlah keduanya kita samakan aja karena sama sudah dibicarakan. Sahibul Paraji lawan Sahib Karimul Makhraji 1, 2 nama 1 angka. Nah sekarang kita bicarakan salawatnya, tapi jadi bicara salawat itu ya karena itu tadi. Nah karena ma'rifat itu tadi, judulnya jadi kita bicarakan salawat. Kita perhatikan dulu, karena kita hendak memisrahkan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad, bayarannya salawat. Nah salawat yang paling gana nilainya, pahalanya, yaitu melalui menyambat ngaran Nabi. Ngaran Nabi nangka penghabisan 201, yaitu Karimul Makhraji. Kita perhatikan dulu. Karimul Makhraji sallallahu alaihi wa ala alihi wa ala alihi lawajahnya. Karimul Makhraji sallallahu alaihi wa ala alihi. Ngaran Nabi yang ke-201, yaitu orang yang mulia keturunan. Karimul Makhraj, orang yang mulia keturunan, itu maknanya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah kenapa Nabi Muhammad jadi bangaran Karimul Makhraj? Dijawab dalam sarahnya oleh Imam Mahdi, wa amma ismuhu sallallahu alaihi wasallam, dan adapun namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Karimul Makhraji, orang yang mulia keturunan, bifathil mimi dengan fathah mim warra'i dan ra, wa sukunil kha'i dan sukun kha bainahuma antara keduanya, bahwa ismu makanin maka ia isim makan, min kharaja yakhruju kharajan bahwa kharijun zaka makhrujun ukhruj takhruj makhrijun. Nah ya makhrij itu dia. Wa yatamilu dan boleh jadi an yakuna isyaratun bahwa adalah ia isyarat ila karami asrihi kepada mulia ibu bapaknya. Itu tadi. Jadi Nabi Muhammad pengaran Sahibul Faraj karena mulia ibu bapaknya. Wa mambahi dan sumbernya, banyu-banyunya, mulai banyu ibu bapak sampai ke banyu kai, ke banyu-banyu seterusnya. Mambak itu sumber tuh banyu tuh sumber tuh. Nah, mulai banyunya mulia sudah. Wa syarafi nasabihi dan mulia pula keturunannya. Nah itu Nabi Muhammad pengaran Karimul Makhraj. Wa ada amrun maklumun syahirun, dan ini jadi perkara yang sudah diketahui aja, yang sudah masyhur, yang sudah terkenal bahwa Nabi Muhammad itu orang yang mulia keturunannya.
Wa ya'til kalamu alaihi bi ghairi hadza, dan akan datang pembicaraan yang lebih luas lagi, tapi bukan kitab ini. Di sini kita akan menyambung kitab lain lagi, masih membicarakan kemuliaan Nabi Muhammad, tapi dalam bahasa lain lagi ngaranna Asmaul Husna. Itu ngaran Nabi juga. Orang madakan ngaran Allah Ta'ala kalau mata. Nah, madakan ngaran Nabi juga itu. Dan akan datang atasnya pembicaraan lebih dalam lagi, pembicaraan ngaran Nabi, yaitu pada kena Asmaul Husna, Asmaul Husna. Insyaallah Ta'ala. Wa yatamilu an taqudal isyaratu, dan boleh jadi bahwa adalah isyarat ila karami maudhi'i khurujihi, kepada mulia tempat kelahirannya, wa bi Makkah, yaitu di Makkah. Nah, jadi Imam Mahdi dua buting memadahkan, ada Jisidin dua buting sebabnya yang memadahkan Nabi Muhammad pengaran Karimul Makhraj. Pertama memang Nabi Muhammad keturunan ibu bapa yang mulia. Nah, kedua adalah tempat Nabi Muhammad lahir itu di Makkah, Makkah yang sangat mulia. Wala syakka annaha akramu biladillahi ta'ala Allah, dan tidak ada ragu bahwasanya Makkah itu paling mulia negeri, paling mulia kota Allah Ta'ala atas Allah Ta'ala, wala ibadihi, dan hambanya. Wa dzalika ma'lumun zahirun, dan demikian itu memudahkan Makkah Mukarramah itu negeri yang mulia itu sudah dimaklum, sudah tahu sebertaan alam semesta, karena permulaan tanah yang terbit, yang timbul dari banyu adalah Makkahul Mukarramah. Berarti itu tanah yang paling mulia. Waqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan sungguh bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiha, padanya pada Makkah tadi, ya Nabi, wallahi innaka la khairu ardillahi, demi Allah bahwasanya engkau wahai Makkah sungguh sebaik-baik bumi Allah Ta'ala, wa habbu ardillahi ilallah, dan paling disukai bumi Allah Ta'ala kepada Allah. Al-hadis akhrajahu jama'atun, meriwayatkan jamaah an jama'atin, dari jamaah minas sahabati radhiyallahu anhum, dari sahabat radhiyallahu anhum. Nah, summa khatama syekh radhiyallahu anhu biqaulihi sallallahu alaihi wa alihi, kemudian menghatamkan Imam Mahdi rahimahullah dengan perkataannya sallallahu alaihi wa alihi. Nah, habislah pengarang Nabi 201. Berapa tahun kita membaca inilah? 5 tahun saudara. Nah, tuntung kitab ini sudah disediakan. Demikian jawaban Imam Mahdi tentang ngaran Nabi Muhammad. Kenapa Nabi Muhammad pengaran Karimul Makhraj? Kemudian kita bahasakan ke bahasa kita pulang supaya kita nyaman menuruti mengamalkannya. Namanya bapakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengaran Karimul Makhraj, artinya orang yang mulia keturunannya. Ini ada dua sebab. Sebab pertama, keturunan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadada nang kada nikah nang sah. Nikah nang sah berataan. Kadada nang artinya tuh nang digawi dulu barah bertianan, hanya nikah tuh kadada. Nah, kadada itu sabarataan nikah dulu hanya bertianan. Nikah nang sah menurut agama Islam waktu itu. Jadi keturunan Nabi Muhammad kadada nang kada beragama Islam, sabarataan beragama Islam. Ada nang ahli kitab, ada nang kitab juga. Nah, dari keturunan Nabi tak ada nang ahli kitab, ada nang ahli suhud, ada nang zaman fitrah. Zaman fitrah itu apa artinya? Zaman nang kadada Nabi, kadada Rasul. Nah, tapi tetap keturunan Nabi kita Muhammad. Nah, batahan, bapingkut, berpegang kepada kitab, berpegang kepada suhud. Contohnya sesudah Nabi Isa diangkat ke atas langit. Nah, sampai kepada Nabi Muhammad itu kurang lebih 567 tahunnya.
Mulai Nabi Isa diangkat ke atas langit sampai kepada Nabi Muhammad 567 tahun. Oh, ada sedikit waktu 500 tahun. Nah, ada sedikit. Nah, itu tuh kada ada nabi dan kada ada rasul. Maka ya Pak, orang Islam mulai Nabi Isa tuh, orang Islam laki-laki, orang Islam bini-bini kayak apa? Orang saleh, orang salihah kayak apa? Nah, itu pada mempertahankan Islam masing-masing dengan ada nama magang kitab, Injil, dan ada nama magang suhuf. Pokoknya ada juga nak ada agama lalu-lalu. Pokoknya apa ngarannya keluarga Nabi kita Muhammad sabarataan agama Islam. Tapi ada nama magang suhuf, ada nama magang kitab, itu aja. Namun kita perinci tunggal dikungan keturunan Nabi Muhammad itu. Coba pian hitung gila berapa ekor? Ulun bacakan. Nabi Muhammad Abbasidin Abdullah anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdul Manaf, anak Qusay. Nah, gen Qusay itu berapa sudah? 5 apa ngarannya juga kan? Abah, Kai, Datuk, Angga, Sanggah. Nah, Sanggah nyerta. Begitu bilang kilaf. Apa bilang? Muyang. Kemudian Murrah, Muing. Nah, 7 keturunan aja. Adalah kita ketujuh keturunan itu kita nah hafal. Ada kita ikan paling Kai, nah hafal apa Kai siapa apa sih? Nggak tahu lagi. Nah, Muing sampai 7 itu Kaab, bin Lu'ay, bin Ghalib, bin Fihir, bin Malik, bin Nadar, bin Kinanah, bin Huzaimah, bin Mudrika, bin Ilyas, bin apa tadi Mudar, itu Nadar tadi Mudar, bin Nizar, bin Ma'ad, bin Adnan, bin Ad, bin Adad, bin Humaisa, bin Salamik bin Salamik, bin Bansa, bin Sahir, bin Jamal, bin Haidar, bin Nabi Ismail, bin Nabi Ibrahim, bin Tarikh, bin Naruh, bin Saruh, bin Arhu, bin Abil, bin Salih, bin Pinan, bin Arpahshad, bin Sam, bin Ham, bin Nabi Nuh, bin Lamik, bin Salkha, bin Mahnaus, bin Yardukil, bin Barid, bin Mahkail, bin Kinan, bin Anwas, bin Sis, bin Nabi Adam alaihissalam. Berapa butir kita sampai menghitungin lagi dulu biar berapa? Nah, 58 atau 59 tahun Nabi Muhammadnya. Nah, sabuting saya ikung kadada keturunan Nabi yang kita bacakan itu tadi, nang kada nikah sebertaan menurut kitab besar atau menurut suku. Nah, walaupun jadi mulai Nabi Isa 567 tahun kadada Nabi, kadada Rasul. Ngarannya itu zaman fitrah ngarannya. Tapi seberataan nikah berataan. Ada kita atau kita kata biwani. Inilah nangjar Nabi kullu nasabin wa hasabin munqati'atun illa nasabi wa hasabi la yanqati'u abadan. Sabarataan keturunan manusia, sabarataan keturunan manusia ujar Nabi rata-rata itu putus. 2 sebabnya yang putus tadi. Pertama kada mencatat. Nah, ada Nabi mencatat terus sama-sama pentingan. Kita mana catatan kita. Padahal pemerintah kita mewajibkan maulah akta. Hanya raja kali. Nah, wajib pula akta, artinya sampai ke Nabi Adam jangan ini pula akta itu sampai diwajibkan oleh pemerintah sampai ke Nabi Adam. Manusia ini sedunia aman damai karena kita ini bedang sanak serta Cina ke Jepang kah, Belanda ke dah sanak serta, dah sanak sapa, ujar Ramli itu dah sanak sabanyu. Nah,
Jadi wajib makan kayak itulah, jadi tahu oh bakula sekalinya ketika ada bakalahi bakula. Nah, jaka jadi sabarataan keturunan jadi putus karena tadi pertama dulu kada mencatat, nang kedua sopan manguya keturunan kita. Ya, ada pertama apa kita selidiki. Johuran misalnya bin Sa'ano. Ya, ada 20 keturunan pindah bagus-bagus saja, Pak. Sesudah ke 30 bin Abu Jahal. Apa tak? Sopan dah mencatat. Nah, sudah kada saya ketahuan orang ininya. Ketahuan orang keturunan kada baik. Nah, jadi kita kada. Jadi keturunan Nabi jangan Nabi kada akan putus selama-lamanya. Alhamdulillah menurut Imam Mahdi keturunan Nabi ini ada dua. Ada keturunan nang berdarah daging, maka itu disambat Habib atau Syarifah. Habib lawan bida laki-laki, Syarifah lawan bini-bini. Nah kedua keturunan nang kada berdarah kada berdaging. Keturunan nang berdarah berdaging yaitu Syarifah tadi ketahuilah itu pasti hancur. Nangaran darah lawan daging itu kemana aja mandang hancur kecuali ke kulkas. hancur keturunan nang kada berdarah kada berdaging ini nang kada sing hancuran mana yaitu kita nama misrakan tubuh kita ke tubuh Nabi dengan jalan sebenar-benar diri adalah roh, sebenar-benar roh adalah nur Muhammad. Nah keturunan Nabi Muhammad kita cuma keturunan kada berdarah kada berdaging itu keturunan roh ngarannya. Apa jar Nabi? Anak Abul Arwah wa Adam Abul Bashar. Aku ini adalah abahnya roh, Nabi Adam abahnya Bashar, abahnya manusia. Nah itu tadi keturunan Nabi sabarataan, keturunan Nabi itu orang-orang yang mulia. Nah karena itu Nabi kita Muhammad dingarani Karimul Makhraj, artinya orang yang mulia keturunannya. Ah itu tadi sebuting. Nah kedua tadi jadi Imam Mahdi bahwa Nabi Muhammad jadi dingarani Karimul Makhraj, mulia keturunannya itu dasar tempat lahir Nabi di Makkatul Mukarramah itu tempat yang paling mulia. Nah karena di situ ada Ka'bah, ada tempat Ka'bah itu tempat mengadu makhluk kepada Khalik, tempat meminta, tempat berlindung, tempat bertemu makhluk dengan gaib. Di situ di Ka'bah itu tempat berkumpul malaikat. Walaupun masyarakat generasi penerusnya penerus Nabi Adam atau penemu pertama kalau Nabi Adam penemu pertama Ka'bah itu. Nah, walaupun generasi penerusnya ada yang kada percaya hal-hal gaib, itu kan jadi masalah. Bukan berarti menghilangkan bahwa Ka'bah itu tempat berkumpulnya orang gaib. Bahwa orang kada percaya lalu kada ada lagi gitu, kada orang percaya ke orang kada kah. Tetap Ka'bah itu perkumpulannya orang-orang gaib. Tapi orang-orang yang kada percaya bahwa Makkatul Mukarramah itu adalah tempat mulia, nah mereka itu mulai bahari kau membuktikan bahwa di situ tempat seputar Makkah itu, nah tempat nang ajaib, tempat aneh. Kada boleh sembarangan kami buang air besar, buang air kecil, makan minum harus bertawaran. Di situ dulu tadi seputar Ka'bah itu ucapan jorok langsung ada akibatnya, pekerjaan jahat langsung dibuktikan dibalas. Nah karena mulianya Makkatul Mukarramah yang seputar Ka'bah itu. Al-Quran menerangkan inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkah mubarakah. Artinya permulaan bumi yang timbul dari air adalah bumi Makkatul Mukarramah. Nah, itu tadi. Nah, ujar Imam Mahdi, kalau kita bandingkan bumi tanah kita lawan bumi tanah Makkatul Mukarramah, nah di situ macam-macam. Cuma kita mudahan kita bisa ke Makkah sepertaan. Jadi kau membuktikan apabila kita bujur di sini sudah tahu
Begitukah mulianya tanah Mekah? Itukah ajaibnya tanah Mekah? Nah, jadi kita sapala waktu kita umrah, sapala bujur-bujur kada di hotel aja kita, banyak di tanah itu di mana artinya lamun kada duduk di masjid maliati Ka'bah atau sama sekali duduk di tanah di lapangan tanah lapang nang panas itu nah duduk. Nang kada panas ya Bang, duduk nang beisukan subuh ta sampai timbul matahari hanya. Menang tengah hari duduk situ kalau bilang karing bener ya awal. Nah, jadi nang duduk tanya merenungkan bahwa Makkah ini betapa mulianya, Makkah ini betapa ajaibnya. Lalu kita berarti kata ya Allah, sabuting pang. Dia takanan ulun keajaiban Makkah itu nah. Jadi sekira ulun bergairah ke Makkah ini. Saya kira ulun adalah nang diambil beda pada tenanang lain. Beda kan pada pehumaan ulun. Ulun duduk hari-hari duduk di pehumaan aja. Nah, mana bedanya pehumaan ulun ni lawan Makkah? Minta. Ulun berkisah sebuting terakhir nah, terakhir pelajaran kita. Ada seorang udah kisahkan juara sejarah Olimpian sudah. Ada seorang guru nang hendak tulah haji. Lalu datanglah seorang guru pulang. Lamun ikam kena tulah haji, maka aku kirim surat. Ini surat aku, insiden. Nah, surat aku nah kirim makan. Dan surat aku ini kena ikam manjurnya antara Sapolon Marwah di garis hijau tuh insiden. Nah, jadi garis hijaunya timuli bahari ke nang ini aja. Nah, dan suratku ini kena nang menerima itu anjing. Biar aku kisahkan aja nah, mudahan seperti antum mendapati ikam kena. Itu nomor paling mulia benar. Ya, kira makan surat. Mau guru wanita ulun kita tak. Di sini nama aja jaga ikam. Jangan ikam nang menyerahkannya, ikam perantaranya aja. Terus tuntung ibarat haji kada ingatan karena diandak dalam tas tampulin di bawah dan tas ganda diandak di tas di bawah itu. Jangan mandak nang kertas halus ke ikam itu aja kan kalian. Kawan malah diandak di tas koper nang ganda itu. Diandak di bawah. Jangan para bulik hanya ingat. Jadi kenapa jadi ingat? Karena membongkari pakaian yang bekas dan membuat pakaian di situ hanya kita buka surat guru tadi. Nah, tuntung lalu gatar-gatar. Eka makan ini malam jurung Mbak Isa itu dan di Makkah itu rata-rata orang kada mengaduhi orang kalau ada mengaduhi siapa itu sih? Ada Allah pada masing-masing aja. Aman ajar nang anu ajar guru ini manjur surat inilah. Jadi mulai sapa jalan sampai ke hijau pemandak sampai ke Marwah balik pulang mulai Mbak Isa sampai pukul 4 parak dalam subuh sudah parak bang pertama sudah ada aja lagi nama ambil nih asap usangai sudah diandak di sini lah musia kena bermasalah ganal lawan guru nang mengirim tadi baik aku bawa bulik daripada hilang. Dah tak boleh kasih tapi orang bang subuhan. Untung bang subuh sembahyang subuhnya orang sana kalau lawas sudah untung sembahyang bisa bulikan nah. Rata orang nak bawa jajal bulik itu tadi ada anjing saling ganalan. Nah, biar anjing tadi, nah anjing tapi bahasa kita. Nah, awal ini kan tapi heran lagi penyesamnya banyak aja di kimus. Kayak mas gara-gara anjing nama bahasa wapandir bahasa Indonesia. Itu surat ikam mau kesini. Guru anak lo ngirim ikam, ya, guru. Nah, kayak apa ulun tuh kada wani lon pian, ulun andak aja lah ini di sini. Kada di sini aku kada mau makan kada nikah. Nah, dulu ambil terima, buka anjing tadi. Nah, maka setelah guru itu menjulungkan surat nikah anjing itu, guru ini langsung diangkat menjadi bersahabat lawan itu tadi. Nah, ini menyerupai anjing benar jawabannya. Nah, padahal itu adalah seorang alim nang menolong Nabi di Makkahul Mukarramah nang memasangkan bendera ketika kemenangan Fathul Makkah. Kan masang bendera ada kalau masjid raya itu ada masjid raya. Nah, itu.
Nah, itu jadi siapa orang itu tadi? Nah, orang itu adalah Syekh Kandias. Nah, itu tadi. Jadi kita di sini, namun kita hendak juga apa ngarannya supaya ngarannya orang mulia. Kita tak nak menjadi orang mulia juga kalau tak. Maka mulianya kita tuh harus ada bisi sabuting barang bisi nang beda pada orang lain. Jaka bahasa orang lain itu harus ada bisi kesaktian. Nah, sabuting barang itu tuh apalagi banyak. Nah, maka kalau pada jamaah nang belajar kitab Mataliul Masarot ini disaranakan benar supaya harapan ganal kita di Makkah apa menerima ini kita di Makkah kita menerima ini antara Safa lawan apa tadi lawan Marwah. Tapi di sini amalakanlah ayatul kursi. Nah, lawan doanya itu ada kalau tak buat kelihatan siapa tadi Kandias apalagi Kandias ini Kandias kena sedang apa ya Pak anunya atau di antara bacaannya Aksam tu ayuhas sayyid Kandias lah. Dan seterusnya ulun kenapa aja itu cuma pian semertaan jamaah nih supaya mengakhiri belajar ngaran Nabi Karimul Makhraj orang yang mulia keturunan supaya kita mendapat kemuliaannya juga supaya kita dapat mulianya kita harus bisi kalabihan apakah yang kita miliki apakah ada usah kita meminta kalabihan ada usah ya, pokoknya baca ayatul kursi sehari itu 21 kali ayatul kursinya doanya 10 kali lebih diutamakan jakanya bukan jaka lah ini tak biasa sudah jaka itu padahal mengulirakan kita jaka itu diusahakan benar supaya tahajud jangan tertinggal kita jamaah ini dulu jamaah Mataliul Masarot kitab Mataliul Masarot nih jangan hanya sekadar menonton dan jaka istilah jadi penonton sekali-sekali jadi sekali-sekali jadi pemain. Jadi pemain itu harus apa tadi? Mengamalkan itu tadi ayatul kursi dan nang di apa tadi? Nang dibaca aksam tu apa tadi? Ada yang kenapa kok? Aksam tu alaikum. Nah, ada ingatan ada apa dulu satu dulu ada. Iya coba dong loh, ingatan dia dulu. Orang tadi diulur, tadi kita dicabut kan di situ, jadi berjalan tarasinya. Ada. Nang baca sedikit aja bacakan. Itu ada aja bukunya sudah tinggal mengambil aja kan lagi sudah disiapkan. Berabi-rabi bukunya sudah. Nah, nama Isidin tadi aja siapa tadi? Nah, aksam tu ayuhas sayyid Kandias ajibni anta wahadamaka wa ainuni bi jami'i umuri bi hakima taqidunau minal azamati wal kibriyai wa bi haqi hadhil ayatil azimah wa sayyidina Muhammadin alaihi salatu wassalam. Apa artinya? Di antara doanya tadi aksam tuh, nah bahasa kita itu nang kasarnya aja bersumpah aku, nah akan tunduk dan bersumpah aku, engkau tunduk kepada aku, ini tetap bersumpah aku, engkau tunduk kepada aku, wahai Sayyid Kandias. Nah seorang apa tadi? Seorang apa ulama besar dari bangsa jin yang menolongi Nabi ketika perang Fathu Makkah dan dipasang benderanya ya ngaruhnya rayah tadi masjid raya. Ajib nih kabulkan aku engkau wa hadamaka dan hadam engkau wa inuni dan tolong aku bi jami'i umuri pada sekalian perkara segala perkara aku bi hakimata taqidunau dengan kebenaran apa yang aku yakinkan minal azamati daripada kebesaran ayatul kursi wal kibriya dan ketinggian ayatul kursi wa bihaqi hazil ayatil azimah dengan
hak ini ayat yang besar, dan dengan berkat Sayyidina Muhammad alaihi salatu wassalam. Nah itu jawaban ayatnya telah. Nah itu tadi. Jadi apabila kita mengamalkan ini, bagaimana harapan kita akan mendapat juga karimul makhraj, dapat kemuliaan. Nah ingat situ dulu pelajaran kita, dan hari ini habis pelajaran ngarang-ngarang Nabi. Mudah-mudahan kita dapat bisa mengamalkan, bisa menyatukan tubuh kita ke tubuh Nabi, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dihidupkan dan diwafatkan dan beriman. Amin ya rabbal alamin. Dan insya Allah Jumat akan datang aja kita bahas hatam. Ada kini sama-sama kita membaca doa hatamnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna sabura wa ja'alna syakhura wa ja'al fi a'yunina saghira wa fi a'yunina kabira wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah. Masya Allah la quwwata illa billah. Haram. Ya kalau semuanya. Nah, mau dia? Mau. Udah tersimpan.